Nie, ale tu jest taka dziura. A to lepszy. Tu jest lepszy, mam tak lesy. Ja na to próbujemy. Jak są Damianko. Damiancation, Tobiasation, Petardy Browski. Petardy Bro. Patrication. Musimy to dać podium bombę. God, jak jest to strasznie dziwne zera, nie? Ale to co go naryśmy fajnie patrzy. Tak, widzicie tam. Nie da mi. Nie, to strasznie dziwne prawa. Daj mnie dos. Premia nie. Ale nie sera, to jest strasznie dziwne, że Gdzie? Pesa albo co? A psika to nie boimy, nie? Psika. Nie tam ten dół, hej. Nie chamy ten dół. Nie. Ważny tam ten dół. O no, tam jest rób. Gigi kamu. Gigi. Tam jest rób. A fakt, nie wiem czy nam było, fakt tam jest. Ci koksą, tam jest rób. A fakt, Nasi czekajcie. rób. Ale pozrzyjcie. Idziemy tam. Ja idę. A dolacie film. Tam dole jest ludzie. Jak pójdziemy tam? No normal. Możemy stacik. No ale oni są tam. Hej. Nie, Chodźmy stacik. hej, stamadzik. Chodźmy. Cześć. Chodź. A co się boicie? A jak się stracimy? Stacimy, chodź. Znamy cię tu, nie? Idziemy na ruszki drom. Ufam. Się znacie cestu. Chodźmy. Chodźmy, że... Dawaj jedz. Jak pójdziemy, ja pójdę cię. Ano. A jasne bro. Chodźmy na to. Aby tu nie był pes. Pes! Jedną Ja w papuciach. Ale tam jest właśnie robi. Hej, a czy tu tak to było? Hej, a zabijak? A to nie iść, jesteśmy. Ale pozrzyjcie czy tam jest. Co? Co jest tam? Stanku. Jakaś na... Tu słyszy teraz. Jak ja. Jak ja. Ale nie mój dzisiaj. Chcecie iść, a nie idziecie. Poczujecie? Poczujecie to? Poczujecie co tam jest. Wreszcie tam. Ja sobie to poczuł tam. A uważaj. Wiecie. Ja teraz. Idziemy. Ale musimy. Także streamujemy, dało się 10 lajków, Nie sorry, nie mogliśmy tak, iść tam, że- bo było to nie, wszystko zatworzone. Także ten Sabola. Stanos, Ten. Damiancation. Damiancation. Patrication, Damian. A może już... Słuchaj, to bardzo. Co? Aha, tam jest. A co nam robi? Właśnie. On tam kopę rob. To może kopy, a to nie kopy. A on tam asi kopę rob. Jak dacie, aspoň do 20 lajków albo 15, tak robimy dalszy stream. Naprawdę. Ja się dzieł. Jak się dzieł, A ale kiedy dacie, postarzymy się iść tam. kiedy dacie 20 lajków, idziemy tam, gdzie teraz pokażemy. Tam idziemy. Powiedział Jak są oddali, 10 nie? lajki, druga czas. Tam musimy robić. Nie wiedział się. Chodźmy na inne pyszki. Nie. Nie My przyszły, to co? My przyszli. Hej. Bojacy. I co? Idziemy tam chore czy nie? Patrzcie! Dawaj Idziemy tam, gdzie porem. Ale nie idziemy stać. Poczekajcie jeszcze raz na kamerę poryb. Ale także dobry, najwięcej. Tam jest porem. Widzicie taką trefkę. Ale nie wiem, to zona, prawie. Ale... Może tam nie zabiję. Znaczy niech to sam chcypnie. Janikation. Sanation. Tobiasation, petardy station. Damiankos. Idziemy. Idziemy na to! Ładnie. Nie bójcie się, widzicie, bo mamy petardy. Mam pytanie, wrócimy do piczku. Górę dead. 2 metry. Patrication na swój fame. Patrication, nie matrication.
Mam wielkie siatki. No nie mam nic. Więc zaledno tyć. Nie rób. Weź. Nie, już tam. A wy, gdzie byłyście? Tak to chłopy. Ja się poczuł. Tak to robi. Tak to. Jak Tak, uzjedziemy to- czy nie? No idź tam ty do... Moje nerwy robią. No chodź ty. Ej. Sam pójdę. Jak pojedziemy tam, że się dodajcie nam, a weźcie się z lajką na wideo. Jak zamremy. Dawaj, weźcie, ja będę się cieszyć. Odbier like. Jeden odbiór, później jedna szans, że wyjdzie nowe wideo. Hej. Mam szans. Chyba się tam nie pokakamy. A jak chcecie, możecie nie ciągnąć. Hej. Albo pojedziemy, chodźcie jaki droga, to sobie, a damy wam niczego. Kto chce? Damy wam Oh aj. my god, bro. Idziemy tam dolu, o tam życie. Nie. Oh my Idziemy god! tam. Życie. I było to ciernota. Hej, idziemy dolu, trzeba lecieć. A prawda jest to. Prawda, tam. Może widzieć, prawda. To wokół nie egzystuje. Chmelowcy medwiedziów. Nie, ani pistolet nie mamy. A to nie musimy mać, nie miał. Ten co na tarczy muszę A gdzie jest jakieś? Ja bym chciał tam, ale... Tak, idziemy jak gdzie już. Co tam widać? No czytanie! Ty woła! Ja tam widział jakiś chłop. A gdzie tam było? Lukasa ukazała. Tak, tak. Patrzcie, co robił. Tak do człowieka szło? Wąka? O mój God. Motorka. To motorka, ale nie? Buda, to motorkę! To tu się zabija, ty woła. Nie nadawaj, Patryk. I kochę no robi, no. To było ten zabijak był. Tak mało w rukę liczy. Hej. A idą to z motorku, a tak mało. A gdzie idą? Hej. Idą chore. Hej, widzicie ten? Stanu, widzisz ten dom? Tam jest czysta krew. Hej, widzicie tam? Czekaj, bryli was. Tam. Nerealny, gdzie mamy iść, chłopcie? No chcemy do jakiej budowy, ale nie możemy znaleźć. Także taki krótki wideo będzie. Także prawo zrobimy jeszcze jeden jakiś. Także Dajcie like a odber. ciao. Dajcie like a odber. Jak będziecie... Słuchaj, co? Dam wam like a odber, jak będziecie... Dajcie nam like a odber, a robimy drugi dziel, jak chcecie taki. Także dajcie odbiór, Ciao, ciao!